Чӧрс кузя ныв. Коми мойд. Олісны-вылісны пӧрысь гозъя, и вӧлі налӧн ныв, верстьӧ нин, а тушанас чӧрс кузя. Локтіс пӧрысь гозъя дорӧ Ёма да шуӧ: «Тіян ныв чӧрс кузя, менам пи чунь кузя. Сетӧй меным нывтӧ, менам пи сайӧ верӧс сайӧ. Он кӧ сетӧй, ме тшын петан розьнытӧ тупка, а ӧдзӧснытӧ ортсысяньыс пыка». «Ох, мый тэкӧд вӧчан, — шуӧны сылы пӧрысь гозъя. — Ох, сетам нывнымӧс пи саяд». И нуис старик нывтӧ Ёмаыд сьӧрсьыс. А некутшӧм пи абу и вӧлӧма. Вайӧдіс гортас ичмоньсӧ и шуӧ: «Ветлы моньӧй да видзӧдлы ыжъясӧс да шыр найӧс». Муніс нылыд Ёмалысь ыжъяссӧ шырны да мунігмозыс пырис ӧти тӧдса тьӧт ордӧ, а сійӧ сылы и шуӧ: «Ёмалӧн ыжъясыс ӧд кӧинъяс, кыдз вӧрас пыран, кай пу вылӧ да горӧд гораджыка: „Ыжъясӧй, ыжъясӧй менам, чукӧртчӧй ӧдйӧджык, асьныд-асьнытӧ шырӧй, меным вурунтӧ кольӧй“». Чӧрс кузя ныв сідзи и вӧчис. Сылӧн горзӧм вылӧ локтісны ыжъяс, асьнысӧ шырисны, чукӧрӧ вурунсӧ тэчисны. Вайис нылыд вурунтӧ Ёмалы, мӧдыс чуймалӧ: «Ат, дивӧ, кыдз нӧ тэнӧ менам ыжъясӧс сёйны? Но-ко, котӧрт ӧдйӧджык менам мӧсъяс дорӧ да лысьты найӧс да вай меным йӧвсӧ». Муніс нылыд корсьны Ёма мӧсъясӧс, а мунігмозыс бара на пыравліс тӧдса тьӧтыд дорӧ, и сійӧ восьтіс, мый Ёма мӧсъясыд ошъяс, да велӧдіс, мый колӧ накӧд вӧчны: пу вылӧ кайны да горӧдны: «Мӧсъясӧй, мӧсъясӧй, чукӧртчӧй ӧдйӧджык, лысьтӧй асьныд-асьнытӧ, а меным йӧвнытӧ кольӧй». Ныв чукӧстӧм вылӧ локтісны Ёма мӧсъяс. Асьныс асьнысӧ лысьтісны, йӧвсӧ колисны нывлы, а асьныс разӧдчисны вӧр пасьта. Вайис нылыд йӧвтӧ. Ёма синмыслы оз верит. «Кыдз нӧ менам мӧсъяс тэнӧ эз сёйны? Ух, но-ко, котӧрт менам чой дорӧ да кор сылысь сюмӧд чуман». Котӧртіс нылыд тьӧт ордад, сійӧ сетіс сир падъян, зу да зуд и велӧдіс, мый найӧн вӧчны. «А чой дорас воан, — шуис тьӧтыд нылыдлы, — да тэ сідзи и шу: Ёма тьӧтӧ, Ёма тьӧтӧ, чойыд корӧ сюмӧд чуман». Локтіс нылыд Ёма чой дорӧ, а сійӧ шуӧ: «Тэ вод да шойччышт, а ме пырала гӧбӧчӧ». Пырис Ёма чой, ачыс Ёма жӧ вӧлі, гӧбӧчӧ да пиньсӧ кеслыны кутіс. Кыліс тай нылыд да уськӧдчис пышйыны. Пышйыны-тӧ пышйыны да, ӧдзӧсъясыд оз воссьыны. Выялыштіс сійӧ дзиръяссӧ, ӧдзӧсъясыс асьныс воссисны. Петіс ывлаӧ, а сы вылӧ быд боксянь уськӧдчисны кайяс и давай синсӧ кокавны. Шыбитіс сійӧ кайясыдлы нянь шом, лэбисны найӧ. Сэки нылыд и котӧртны кутіс. Пиньсӧ кесліс да, пиньтӧ кесліс Ёмаыд да петіс гӧбӧчыд. Нылыд и абу. Уськӧдчис ӧдзӧсъяс вылӧ, пинялӧ ӧдзӧсъяссӧ: «Мыйла нӧ лэдзинныд?» А ӧдзӧсъясыд воча: «Ми тэныд 40 во нин служитам, а тэ ньӧтчыд на нинӧмӧн эн мавтлы дзиръяснымӧс». Уськӧдчис Ёма ывлаӧ, кайясӧс пинялӧ: «Мыйла нӧ лэдзинныд?» А кайяс воча: «Ми тэ дорын 40 во нин олам, ньӧтчыд весиг няньшомтӧ курыштны эн сетлы». Доддяліс Ёма сюмӧд чуман гырйӧ, тойинӧн вӧтлӧ, грыма йирка кылӧ вӧрӧд, ныв бӧрся вӧтчӧ. Дзик нин суны кутіс. Шыбитіс нылыд бӧра зусӧ кигуг да шуис: «Зуӧй менам, ме мышкын, Ёма водзын, быдмы тшем вӧрӧн». Тшӧть кодь вӧр быдмис ныв мышкын, Ёма водзын. Пессис, пессис Ёма, ордым корсис, вӧчны нинӧм. Косіс гортас черла. Бӧр черӧн локтіс, ордымсӧ кераліс, а черсӧ кытчӧ воштыны? Дзебӧ черсӧ кустъясӧ, а лэбачьяс сылы горзӧны: «Тэ дзебан, ми аддзам, ӧксы пилы висьталам, баяр пилы копыртчам». Ёрччыштіс Ёма: «У, кӧрт тув синъяс!» А кытчӧ збыль лэбач синмысь чертӧ дзебан? Шуис гортас шыбитны. Шыбитіс, усис черыд дзик Ёма керка дорӧ. Бара уськӧдчис ныв бӧрся, бара суӧдны кутіс. Сэки нылыд кигуг зудсӧ шыбитіс да горӧдіс: «Зудйӧй, зудйӧй, ме мышкын, Ёма водзын из гӧраӧ бергӧдчи». Быдмис зэв ыджыд зуд гӧра ныв мышкын, Ёма водзын. Бара ковмис Ёмалы мунны гортас черла. Бӧр воис черӧн зуд гӧра дорӧ, розь вӧчны кутіс, вӧчис, а кытчӧ нӧ чертӧ дзебан? Лэбачьяс танӧсь нин, важ сьылансӧ сьылӧны: «Тэ дзебан, ми аддзам, ӧксы пилы висьталам, баяр пилы копыртчам». Бара шыбитіс Ёма черсӧ горт дорас, уськӧдчис нывтӧ суӧдны. Со нин суӧдӧ, вот-вот суас. Сэки нылыд сир падъянтӧ шыбитіс кигуг да горӧдіс: «Сир падъян, ме водзын, Ёма бӧрын, сир юӧн паськав». А кывъястӧ и дзугис, кыкнанныс, ныв и Ёма, сибдісны сир юад. А сэки ныв юр весьтыд рака лэбис. «Ракаӧй, ракаӧй, — нылыд сы дорӧ шыӧдчис, — тэ лэб менам бать-мам дорӧ, висьтав, мый нывныс сир пиӧ сибдӧма Ёмакӧд, мед сьӧрсьыс босьтасны куим пудъя кӧрт палич да би да татчӧ котӧртасны». Лэбис ракаыд пӧрысь гозъялан ӧшинь вылӧ, висьталіс нывныслысь кывъяссӧ, но пӧрысьясыд пӧрысьысла сьӧкыд пеляӧсь нин, эз кывны ракаыдлысь кывъяссӧ. Виччысис, виччысис нылыд бать-мамсянь отсӧг, эз вермы виччысьны. А сэки сылӧн юр весьтті кырныш лэбис. «Кырныш, кырныш, — шыӧдчис сы дорӧ нылыд, — висьтав бать-мамӧйлы, мый ме сибді сир юӧ». Лэбзис кырныш пӧрысьяслӧн ӧшинь вылӧ курксӧ. «Курк, курк, нывныд сир юӧ усьӧма, сы бӧрся Ёма вӧтчӧ, тшӧтш усьӧма сир юӧ. Нывныд корӧ кӧрт палич да би». Кырнышыдлӧн гӧлӧсыс ёнджык, сьӧкыд пеля гозъя кылісны, босьтісны куим пудъя майӧг, би да мунісны нывнысӧ мездыны. Аддзис старикӧс да старукаӧс Ёма, ылысянь на горзӧ: «Сватта, сваття, кыскӧй миянӧс татысь, мӧдӧдчим тіянӧ гӧсти да кыкнаным усим сир юӧ». Кӧрт паличӧн тувкйис старик лёк Ёмаӧс сир юӧ, а нывсӧ кыскис да шонтіс. Ӧні на найӧ олӧны, бура олӧны.